Hello, hello, hello. Tuni kua teng om hiam? Kua teng om hiam? Tuni pen. Hello. Tuni pen Momno Live update, dekdek in a US le Israel te le Iran te kidona bang ciang om hiam cih mate. En, live update bawl nuam hang in a, tuni pen Momno News regular new khah dan hi lo maw. En, khah dan hi lo, tuni pen update piakna le mipite khong tawh holimna cih khong in a, Sunday nitak bel tua na i zat hi maw. En, tua ciangin a, den ciang zong update bawl to nin mate. En, lawmte pau le tuni bel lol lol lal lal, po po pa pa in bawl nin maw. En, tua ciangin like and share na bawl ngeingai un la. Tuni pen i Momno News bang teng update om hiam cih, tua teng zong en to leng maw. En to a diakdiak in a tua tuni a i laikhakna i a thu hi in a. En, tua ciang a, ka aw pen khat veivei, ka audio pen khat veivei suak zel, suak zo zel cih bang. Tua ciang khat veivei nai khat zawh khong ciang a ciak zel cih dan hi in a. En, tua ciangin a, tua dan a ciak le zong maw, en, a khat Britain te na, En, tua ciang, tua bel kiza sam. Tua ciang ciang bel siang sam. Tua ciang ciang bel siang sam maw. En, tuni pen update piakna ci ni in a, i Momno News, i regular news bel Wednesday sim hi in a, tuni bel update no no om le ci in a i piak ni hi in a, tuni Tulsa lam, hi ko hi Eastern lam bel tun nai 9 le lang sat ken maw, nai 9 le minute 40 in nai 10 in a hiang, a hiang in hua lam a Central lam a Tulsa lam a pen nai 8 le cih khong hi pan ei maw. Cih dan hi in tua ciangin a, Kawlgam pen tu laitak zingsang lam hi in a, zingsang nai 8 kim khong hi diam maw. In, tua kim khong hi in cin, khat veivei i lai pen i khah baih nop hang a maw. I khah baih nop hang in a. In a Kawlgam lamte, Kawlgam lam a Britain te a ding ngaihsun leng bel them khat amau a ding, i khah baih luat ciang a amau a ding a thawh ding aw hamsa veve maw pawlkhat. En, hi lai a nitak, hi lai a nitak nai 6, nai 7 khong i khah tak ciang hua lam a zong zingsang nai 6 kim khong hi in a. En, mun pawlkhat a zingsang nai 6 cih dan hi teutau lai maw. En, tua ciang a i Momno News pen pawlkhat en them khat a sawi in a khah ning ci in a. Ahi zong a pen, tua mah i khah nop hang in a, i khah nop hang in a, i Kawlgam lamte ding i tuatsak ciang in a, en, i Kawlgam lamte i tuatsak ciang in a hi lam pan a nai 8 le lang kim khong hi leh amau Kawlgam a te pen hoih bek lian maw. Hua lam a nai 7, nai 8 kim khong hi in a zingsang maw. Tua zingsang hi lai maw. En, tua ciang hi lam pan a i khah baih luat ding pen Kawlgam lam a ang lem luai ciang a tua hang a, regular nai bang pen Wednesday bang pen nai 8 le lang mah a kihih toto hi maw. En, cih dan hi in a, tun tu hun lian bang bel Kawlgam a a nuam, amau a ding a nuam pen ci ni in a, zingsang nai 9 kim khong hi in maw. En, amau a ding lem ci ni in a. En, tua khat hi mate hi hun vai tawh kisai in a. En, tua ciang tuni pen i update bangte om hiam cih. A dekdek a pen tu laitak US, Israel, Iran kidona hi in a. Nung Wednesday ni a ka gen mah bang a pen, ang hawt tektek la kilawm maw. En, a tun en to leng pen Iran te zong tun amau a missile dong ci a neihte lak pan a, nidang a a zat ngei lohte khong zang maw. In tua latest update gen to leng pen tua tuni mahmah in ah zani a kipan amau a lot uh pen hua lai a Europe gam dong tung to maw. In Europe gam a tua UK te i Cyprus ci khat ia in a tanthuat kana khat le zong na maisak un la Cyprus ci khat ia ma khat ia na. In tua lai a British te i galvan leng koihna maw. In hi air base pi in tua pen British te na US te i a vanlengte maw. US vanlengte amau tua lai amau zatkhuan pia maw. Tua lai zatkhuan kipia ina. In share phat in ngai lai ka sharing mang mangngilh zen ngai na. Ka sharing mang mangngilh zen na. Tua ciang no zong na share sak leu cin maw pawlkhat. Ai zong na tuni pen dina ka cih dan mai na regular news hi lo ai ciang a pawlkhat a kikhawm ko lam khawng a kikhawm lai pawlkhat om maw. En a kikhawm lai pawlkhat om in. Tua ciang a tua a kikhawm lai ten zong na man uh ciang nong ciah uh ciang ngaisak kik leu cin maw. En tua ciang a tuni pen regular news dan hi lo ai ciang in a live a in lian zong nidang sang in ang tawm zaw ding maw. In phamawh lo in ken ka live pen ka YouTube sung a zong koih to in a. In tua YouTube sung pan zong honpi khat in a en maw. Tua i khah zawh ciang a in a live ngen lian sang a tua YouTube a a nung nget pen tam zaw maw kei bang pen tua nan hin. Tua ciang tuni pen kikhop ni ai ciang in a kikhop tawh zaw pan a ngen zo te pawlkhat om ding, ngen zo nai lo te na live lian a ngen lo, ngen zo lo te na hi ka khah zawh ciang in a na en leu cin ci mate. In tua khat hin cin tua ciang a dena i cih zom to leng maw. In like and share na bawlsak ngei ngai vo. In dena i cih pen zom to leng Iran te zong pen a gilo, gam gilo pan bel zong a gilo pen ahi mah bang ua. In thauvei thautang pen tua maw galvan leng khawng, galtemmaw khawng bel tamzaw galtemmaw bang pen US le Israel te na a suksiat uh pen 50 bang hi ta ai ciang a galtemmaw bel tam hau nawn ken cin. In ai zong in a hi missile dong ci lam pan a hi ballistic missile a cih pen hypersonic te tawh kibawl hi na. Hypersonic tawh technology tawh pen hi science lam, math lam, sai lam a na khat ten bel thei ni na. Hi pen a aw sang a manlang zaw cih dan kong maw. In a tan them mian le a ya maw hi hypersonic te tawh kibawl hi na ballistic missile, ballistic missile tungah tua thau bom pen a maw 20 pan a 50 bang kikoih thei maw. In tua ciang a tulai tua ballistic missile pen tua a nung pen a Jerusalem khawng kapna maw, tua ciang Tel Aviv, Tel Aviv a kap tak ciang amau tua ballistic missile tung pa bom pen a maw 50 bang koih ciang a tua 50 pen puak kha mai ciah a nuai a teng pen honpi khat zan mang maw. In tua ciang tulaitak tua nau sunga a zat uh pen cluster bomb ci na, cluster bomb maw. In tua cluster bomb te pen UN in zong a na zat lo ding ci a maw a kham uh ve cluster bomb maw. In cluster bomb pen tua cluster bomb pen ama thatsin kuai, thatsin kuai hi na. In khat a kia zawh tak ciang a maw mun tuamtuam a bang a kithehthang mangin tua ciang a si lian pen a tam mahmah cluster bomb, tua ciang cluster bomb pen lauhuai in a mite a ding pen lauhuai mahmah ciang cia UN in a khaktan hi na. Tun hi Israel te khawng a kapna pen tua zang uh ve maw. In tua zang in a tua nunung pen a den ciang zong update bawl to leng tua nunung pen a kap uh pen tua amau Israel te i nuclear research center omna khua nih kap ahi ve maw. Tua khua nih a kap tak ciang a tua lai a mi 160 liam ci mawk ahi ve. Tawm bel lo maw, mi 160 liam khat a liam pen. In ai zong a pen tua pen a si bel kiza lo bilbel in a hiang in a inn le lo pen kisia zihziah in a 160 liam in Tua khua nih ah maw. Hin tua cianga Iran te pen themkhat nidang sangin ah hong suk tektek zaw ci ni maw. Hin bang hiam cih leh nuclear bomb bawlna, nuclear dapawngphu bawlna, nuclear energy bawlna, research center khawng tun a mawh hong kap to ahih ciang maw. Hin tua khat. Tua ciang dena i gen zom leng pen tun a mawh kilometer 4000 ci maw, kilometer 4000 ciang bang tun amau missile dong ci tawh, ballistic missile te dong cite amau a kapna tua nei mawk in ah. In tua nunung pen a kap dena i cih British te i air base bang pen tua pen US te zat dinga British te in a piak hi in, a piak zawh tak cianga tua pana tua Iran te bom khia maw. In tua a bom a khiat tak cianga tua pen direct a na a teh pheu tak cianga kilometer 4000 pen tai in a tua liang tai 2500 maw, tai 2500 hi in. Tua lai-a hi Cyprus cun tua Europe a om hi in ah. In tua air base pi, British air base pen tai 2000 val, tai 2200 cih khawng pha maw. In tua khawng gamla. In tua khawng gamla in ah tua ciang bang tu zo tai maw. In den ciang zong news ah bangte om hiam cih zong en to lai leng in ah, tua bel latest news a na khat hi kong piak hi in ah. In tua dan ahih cianga tun Iran ten pen tai 2000 le tai 500 a kigamlatna hi in, tua pan a teh phei tak cianga Europe gam teng bang lawmte na a na kap zo ding hi mawk hi maw. Tua cianga hi i Asia gam teng zong pawlkhat kap zo in ah, US lian bang tu zo nai kei ci maw, US bel tut ding bel hamsa veve suak in ahi zongin ah tua Iran pana a teh phei tak cianga Europe gam teng bang a na kap zo hi ta maw. Tua cianga hi Israel wunci chopa Benjamin in a gen tak cianga nung ka Facebook zong ka ten hin maw, tua na ngai ciat leu cun. In tua cianga tun tua ngei tenga hi Gulf, Penlekuih maw, Penlekuih gam teng bek hi nawn lo in ah. Penlekuih gam teng zong gam 12 sim ci ta sim ai ve maw, lawmten. In ai za tua nung pen a amah Saudi Arabia te khawng bangin a kong thuk kik ding ci cianga khawl ai ve. Amah Saudi Arabia te pen lau veve maw, lawmten. Tua na khat sung pana amau Arab gam sung pana a lau pen a ningneng te bel lau lo dan hi, UAE cih te khawng, Bahrain cih te pawl te cianga hi Kuwait khawng pen lau khol lo ve maw. En lawmten ah gam zong neu hi in ah, a yang hau cita hau bang pen tua banga thau ei thau tang le galvan pen kicinga a nei tam khol lo in om veve, nei bel nei veve maw. Ahi zonga pen a thahat pen hi Arab sunga pen Saudi Arabia maw, Saudi Arabia le Turkey maw. In Turkey zong amau mun nih vei khawng missile dong ci tawh kap phei in ah. Tua cianga hi Turkey president pan ah kong kap kik ding a cih tak cianga a khawl ai maw. Tua ciang Turkey pen leitung gam bup ah gam lina hiam gam nga five, top five a pai maw. En galvan le galkap a tam pen nei ai cianga lau veve maw. En tua cianga NATO sunga amah gam khat ai cianga en ni dena ka cih NATO te law zong nunga Wednesday da kong gen hi na. NATO ten pen amau, en amau i a thukhun sunga pen en i va kap le bel a dangte nang hmuh thei lo ai ve maw, i theih dingah. Tun i Pu Trump bang bel NATO te nang hmuh kei, hmuh kei ci in ah, bel zong kha siang ngaihsun kei in ah. Ahi zonga pen a NATO te i a thukhun ah en va kap masa lo ding maw. Ahi zongin ah NATO gam sunga gam 33 hiam a khat i, nidanga gam 32, tun Turkey kibelap cia gam 33 hi na, gam 33 pen gam khat teitei pen kisimsak le gam 32 in ah do huan ding cih om ai maw. Tua cianga Iran bel amah US ten sim masa cia US te pen a va huh ding pen a thukhun tawh kituak lo maw. In tua hanga pen kuama in a huh lo hi le kilawm. Ahi zongin a tul kei pen amah tun nih vei sim phei ta mah lawmten a missile dungcipi tawh va khuh leh phei cianga tua pen Turkey President pa zong na kheh mahmah in, kong kap kik ding a cih tak cianga khawl uh maw. Tua cianga Iran ten bel Turkey pen va kap ngam nawn lo. Saudi Arabia pen amah nungin zong US pana billion 200 val bang thaui thautang a lei hin, tua ciang hi galvanleng khawng maw. In galvanleng tua, i galvanleng F-35 cihte khawng maw. In kupiau li in, hi na kupiau li in te khawng pen amah million 100 khat a man hin maw. In tua bangzah maw khat lei in billion 200 man bang a lei hi na nung sung teng bang. In tua cianga Saudi Arabia te pen amah galvanleng zong tampi tak a nei uh hi na thaui thautang zong a kicing mawh lo hin. In tua cianga Saudi Arabia pen a na sim phei tak cianga i lawmte na Tadin Sasel in poi bawl in nong sim lai ua leh ko zong thuk kik ding hi ung ci maw. Nen tua pen tua amau i pen le kuih gam sunga a om te i a dinmun maw. In tua cianga tua ngei a om tun UAE cihte pawl, Oman cihte pawl te i a nanggim tui koihna khawng, tua ciangin a gas koihna cih khawng amau sukham maw. In kuangsak kei in tua pen a US la hih phei zo lo ciang Israel, Israel in bel a thuak penpen hi Israel. In tua zo cianga tua a si le pai sunga US te tua ki uitui le a na sem khawm zo deuh teng i a si pawi ye teng a na kap in, tua khat tua cianga hi a yang Iraq khawng zong bel a gam bel sin ngam sam kei Iraq. A yang Iraq te tua amau tun Iraq ten bel amau hi Iran te pen bangci a kizopna bawl nawn lo a hang pen Iraq gam sunga om a tui amau i pen le pin sunga om yinan tinte maw nih pen kap kha mai cia maw. En tua pana Iraq ten pen amau tulaitak Iran tawh amau a kiho nawn lo dan hen maw. En hi dum diplomatic bel om lai sam in cin maw, ei zong ina tui lam sang cih bang maw, tulaitak kizom lo phot cih dan hen a. Tua dan hen, ei zong ina a mun taktak khawng bel kap ngam lo in, tulaitak Iraq nunga kap pen US Embassy kap in, US Embassy ten zong nasia taka nang kik cih dan hen a. In a sia liam bel, a si khawng bel kisa sam kei in a. Tua ciang Iraq a amau i US Embassy ten zong amau thei kholai ciang a tua dungkhun dung i ci maw, tua hi missile dong ci a kapkhiatna te khawng tua kapkhia. In tua ciang drone teng zong a kapkhiatna om maw, in tua khawng tua kapkhia. In ci dan hi maw, tua pen. Tua ciang tua nau sung latest a pen tua amau namgimtui puakna lancawngpi hi na tua Hormuz, ya, Hormuz li ji le cia ci maw, Strait of Hormuz. In tua ji le cia pi pen tua phiat kei le bel tua a lancawngpi a ciang a tua a lancawngpi tua a ji le cia a lancawngpi pen Iran ten na khak in, tua ciang amau i, amau tua kilem teng cih khawng maw, tua Muslim gam teng cihte pawl khawng paisak se in a, tua ciang a US te le Israel te a paisak no cihte pawl khawng a kantat om kei. In tua ciang amau sum a pia zo te hi na, tua ciang i Bangladesh te, Pakistan hi zaw maw. Bangladesh te bel pai khuan pia maw, i maw, khamul sau le khamul sau te ciang a maw. In ciang Pakistan te pen na pai nop ua le sum pia un, tua sum pen US dollar hi lo ding in a, Sente i sum nong piak ua le cen a, a nget tak ciang a Pakistan ten pia maw. In tuate khawng paisak. Ci dan hi na, tua ciang a i pu Trump pen thangpai lo mah men tua teng khaksak ai ciang a tua ngei teng a ama 20% gam, leitung gam bup i 20% Namgimtui puakna hi cianga tua lancawng pi cianga. Tua ciang i Pu Thang Nuam Thang pai kei cianga tun nai 48 sung a pi a ua maw, full opening a pi ua na hon kei ua le no i energy set zung cena tua maw a gas set zung pi ta ciang ina a mei piakna set zung khong le tua cianga hi tabawa dan ngui koihna cih khong maw tua set zung pi tang kap kham ding a dekdek a hi lesit piakna set zung teng kap kham ding a ci maw. In tua cianga tulaitak Iran te pen nai 48 sung hun a kipia hi ta ve. Nai 48 sung hi na i nai zong paipai ta ciang nai bangzah ciang lai bel thei khang ina a pi ua hon kei ua le bel i Pu Trump bel amah a gen mah banga a gamta hi mawk in khat veivei a kampau le khat veivei a laigelhte them khat bangci a amah zong khat veivei break out zel kul maw, break out zel kul in ai zong a pen i Pu Trump pi pen bangci a amah i a gen bangbang ci ni na a gen bangbang a ta hin tua ci tua ci le ci ciang hi takpi lele maw. In tua ciang ka Facebook ah zong nana khah ing ina NBC te na bang a tun tua ciang tua nung pen amau Marine tata pen 4500 puak kik maw, nunga 5000 puak kik khin maw. In hi USS min zong bang hiam khat tua galtembaw-pi tawh puak in tun zong galtembaw-pi mah tawh puak in 4500 puak maw. Tua Marine tata. In Marine tata puak pen bel thu tampi tak om maw, kipuak pakpak lo hi. Marine tata te pen a dik a mah gal sim ding a puak hi mawk in. Army khawng puak le bel mah army pen gal sim ding i cih te i cih sa mang a pen US te pai dan a pen Marine te maw do sak masa in tua nung pan a army le navy cih te pawl khawng a zui ve. In tua ciang a pian le ti sau ye khawng pen amah hi army ten tawon la maw cih dan. Ngete na gal kido hi na tua nung pan a tua tada sau me cawng sau me tada khawng kisia cih te pawl khawng amah in army engineer te na sem maw. A zong a gal a do masaksak pen Marine te maw. In Iraq gal khawng te ciang Afghanistan khawng zong na lila leu cin amau i a bawl masak pen deihtak a maw Marine te kuansak maw. Tua ciang a tun Marine tata pen 10000 bang tun hua lai a tung ding hi ta maw. In tun a paipai lai tawh nunga pai khin 5000 tawh. In tua ciang a kigen thei lo maw. Tua ciang a hi ground lam pan a galkap lut ding maw cih pen kigen thei lo maw. Tua ciang a hi Iran te tung dong tampi tak kinga in cin. Tua ciang nunga ka gen dan mah pen US ten bel ko i ka tumna ka gimna teng ko tangtung tai ciang ka khawl zong ina phamawh nawn kei ci maw. In zong a tamzaw tangtung maw. A tamzaw tangtung in gentehna Iran te i Navy susia ding ci vekpi a tamzaw susia, Air Force susia, tun Air Force bang bel amau missile dong ci le drone bek tawh ana kap zo ve le a dang hi galvan leng khawng zang zo nawn lo maw. In tua ciang missile dong ci lonna teng pen hi leinuai a a koih lo siah pen leitung teng pen amau US te le Israel te amau ana kap kham khin. Ina tua ciang a hi nuclear bomb bawlna ci khawng maw. In tua sezongpi teng hong zong ana susia khin hi ina. US te a ding bel amau i tupna le giamna bel a tangtung khin hi maw. In ei zong ina thu tampi tak tawh khawl nai lo. In hua lam China en phei leng pen Israel ten bel tua na hi lo maw. In Israel ten bel tua na hi lo ina. Hi a gilo mahmah gam tun zong Europe gam khawng bang tun amau missile dong ci tung zo ta maw. In nidang pek a pen hi CIA le tua Mossad thaulanye tena, Israel thaulanye tena tadi a piakpiak a maw. In hi US te te le hi leitung gam bup a NATO te na leng deihtak a hi na. Hi Iran ten pen mailam hun ah US a tung, US dong bang a tung missile dong ci maw. Tua pen hong nei kha ding hi. ci a maw. Tua hi ciangin a manlang tak un ah hih pen siansuah un, khaktan un a ci ahi ve maw. Tua pen amau gen ngiat hi in ah. Tun a gen uh zong na khat nai lo in tun tua Israel Prime Minister pa i gen dan mah bang a pen tun kimu ta maw. In tun a dungci tua thaulai te gen mah bang a pen tun a dungcite pen Europe lam bek tham lo a, Asia lam zong tun tungto ta maw. In tuate nei mawk ai cia lau hi ve maw. In tua hi teng hih pen a manlang tak a hihte pen na na siansuah kei ua, na na khaktan kei ua leh mailam un ah pen leitung gambup pen tun nasia takin ah lauhuai hi. Kawlpau in gen leng chingchau ta hi a ci ahi ve maw. Tua pen US thaulai te. Tua dan mah pen tun Israel ten bom khong pen bel i khiatkhiat hang a, amau i tua lai-a Iran te i kumpi pen kikhel zo lo ding maw. Tua hi ciang a Iraq, Afghanistan dan mah a, a leilam sung mah pan a i lut kei a, hua lai-a amau a tasakhan teng, a kumpi zum teng mah leilam mah tawh i buluh kei leh pen hih pen kumpi, Iran kumpi pen cikmah hun a a khia thei ding hi lo hi ci maw. Tua hi ciang a Israel te i tupna pen amau tun a kumpi teng zong amau tun siansuah ding, kumpi teng zong amau laihmang ding a ci, tua kumpi laihmang teng pen tun kido pong ding in a, tun US te khong tua teng susia in a, ka man ta ung ci a so zong a pen kum ung a ciang a kipan leuleu ding maw. In missile dungci khong zong tun nasia tak a amau lam te in a a na nei lai hi in a, a na koih phitphet lai hi in a, tun tua teng tawh lawmte in a a na kap keuhkeuh dan hi. Tua ciang a Israel te muhna zong pen a man na ciang khat om veve maw. In deihtakin a siansuah zawh kei ua leh pen mai kum bang zia maw khat ciang a kipan kik veve ding a ciang a. Tua ciang Israel te bel leilam zong mah tua i pai phial zong in a hih Iran kumpi peuhmah pen a kiat dong maw i hih kei a leh hih pen kipan veve ding hi ci maw. In tua hi ciang a dena i cih zong zomto suak leng pen tun leilam pan a pai dia pai lo pen a kithei lo maw. In tun Marine tatta pen 10,000 a tung hi ta. In tua hi ciang NBC reporter khat in dong in a President Trump kiang a dong in, hih vai bang ci hiam mate tua na Marine tatta te khong na na behlap uh pen bang ci hiam ci a na khat tak ciang a President Trump in bel hih pen a hun tung ta maw. In a hun tung ta in tua ciang hih Iran pen amau a piat ci ni in a, Kawlpau in gen leng a piat saw ding. In tua dan a amau a na hi, a na gel hi ta dan le kilawm in tua ciang a President Trump in bel a hun zong tung ta in hih pen leitung gambup a ding zong a lauhuai mahmah khat hi in a. In a beisa President Trump te na, US President te na hih pen a hi ding hi maw. In a zekai dawh ta hi. Tua ciang a hih a beisa hun a President te na sem le cia ken ka sep kul hi ci maw tua President Trump in. Tua ciang thu khat. Tua ciang a hih gen kizom in a gen to suak leng pen news khat ah ka muh pen bang hiam cih leh, tun President lui teng om maw, Clinton, Obama om lai ding, tua ciang Bush om ding, tua ciang tua teng ci ni in a, ahi, tu laitak a hing lai teng ci ni maw, President. In tuate in a tu dong ciang bang bel Iran pen kam khat zong pau khia lo ci maw. In tua pen a hang om mai ve maw. Nunga ICE te khong na khat kei in a ICE te khong lang kei in a Obama te cih bang khong maw pau khia kei in a deih lo na pulak kei. Yang a tu dong cut tua Iran pen kuamah pau khia lo hi ci maw. In tua pen pawlkhat in a a tong tak ciang a pawlkhat in a a na et kik tak ciang a, a beisa hun a President ten zong hih Iran pen bangzah ta gilo a bangzah ta lauhuai hiam ci pen thei uh ci. Ahi zong a pen Obama bangin pen ama tua dan a do ding pen kilawm mahmah hi mate, do leng pen hih pen do tang mahmah hi ci a, a thei napi in a do lo in a, Obama in bang pen amah sum tawh bang ci a lele bawl maw, in billion bangzah hiam maw khat cash tawh pia hi ve. Billion 2 hiam 3 hiam, tua lam bel thei nawn keng in a. In tua Tua ciang Iran te zong maw bangci hai het lo ci ni na, bangci ngen ni ngen na tam veve maw. In tua Obama hun lai zong amah in tua dan nuclear set zong teng sukham nung, khawl nung mate, tua ciang uranium tan sin set zong pen susia nung, bawl nawn kei nung ci na, US te kiang pana billion tampi tak cash tawh lai ve. Cash tawh pia. Obama in maw. Tampi tak cash tawh pia. Ahi zong a khawl hiam cih leh, IAEA i cih tua amah UN pana a sisi te ci ni na, tuate bel pai na. Tua pai tak ciang a i Kawlgam te dan mai amah. Kawlgam te zong sisi pai le, UN pana sisi pai le tua a buai lo na teng te ciang a, hua lai a nging ciam ba le cia lak in a ciahsak kik. Tua dan mah ciahsak e maw. In a taktak mun teng, i tan, uranium tan sin se yong a bawlna teng, nuclear dat, bom bawlna teng pen lak lo sai maw. In tua dan a bawl bawl a ciang a i President Trump bel in thei ta maw. Thei ta in tua nung a a kikam masak a tua amah, B-2 bomb khawng ta amah, B-2 bomber te tua amah, leinuai a, pi 20, a tumsuk, pawng 10,000 ci tua pen maw. Pawng 10,000 tua a kapsuk ai ve. Tua ngei maw. Ai zong bang ciang va ciang ma siam bel thei khang in a. Ci dan maw. In tua nunung pen a a zatte zong pawng 5,000 hi in a. Tua leinuai a amah missile dong ci koihna, drone koihna, in tua, hamo zi let ciang ngei a, tua a koihna mah a kapsuk pen pawng 5,000 hi in maw. In bangzah ta puakham ding hiam ci bel, bangci khan man leng kithei maw. In i Kawlgam khawng a zong tun SAC te na mipite a kapna pen pawng 500, pawng 1,000 hi in a mi tampi tak si, si a ci dan hi in a. Tua Iran te i leinuai a amah, hlaigupi a kapsuk pen pawng 5,000 bang tua kapsuk ai ve maw. In ci dan om tu laitak. Tua i ciang a tu laitak pen, Iran te tawh kidona pen tua ang hot tektek suak ve maw. In tua latest news. In, tua teng pen tua, Wednesday ni pana tuni ciang a thupiang teng themkhat kong hihna hi in a. In tua i ciang a, pawlkhat ten pen beh Iran te bang e kap hiam ci a pawlkhat in a i Pu Trump ahi zong in a hi US te kha a mawhsak, om kha ding hi leh kilawm ahi zong in a, Benjamin hi, Israel wunci copa i gen maw, in ka Facebook a kha mah bang a pen, tua a siansuah kei ua leh tun a sawt lo ah maw, hi Europe teng, i Asia teng tun kap phei ding a ta. US na leng pen a kap nading uh tun a mo, ana gingging ta uh maw. In pawlkhat in zong pen hi tun US te i, US te dong a tung bang pen nei le kilawm cih dan khat khawng kigen maw. In tua khat in tua ciang, ya lai ah, lak nam pakeng in maw, in tua nung pen a hih themkhat ngai leng zong maw kithei maw, ai maw. Khawlo kiza hiam bel thei khang na, khawlo. Ok. In hih lai bang hi Netanyahu i amah a ngen hi na, amah, hih bang bel deihtakin a, na na kai kik leu cin maw. In a vekpi bel na khat zo kei na ngen a. In tun hih lai amah i gen hoihtakin a ngaisuk leng pen, kina khat thei maw. In hoihtak a kitong ta thei maw hih lai amah i, in amah i genna pen amah, tun denai cih dan mah in a Middle East bek a chingchau hi nawn lo maw, Middle East a ding bek a lau a hi nawn lo. In tua ciang a tun Iran in a, mi khempeuh, target a nei ta maw, in tua gen nopna hi in, tua ciang leitung gambup pen tu laman, target a nei in a leitung gambup pen tun a chingchau hi ta maw, in leitung gambup. In tua beisa, nai 48 sung en un maw, in lai-ah, hih pen, kimu thei ta hi. Tua ciangin ah bang evidence kisam lai hiam maw? Tua ciangin ah Israel ten pen ko Iran te ka do pen ka do mawkmawk uh hi lo maw? In ko a ding Israel te amau, tua amau i a map ci ni in ah, a gamlim pana, tua pana siansuah ding pai bang ci, tua pana phiatsiang ding ci cianga a na hi in tun Iran te pen amah a sih a le pai teng hi lai maw, gam sawm le gam nih tawh tun a kido do hi ta maw? In tua ciang hi Israel vuanci chopa i gen mang bel kicing mahmah sa le ling maw, ama i gen pen. In tua cianga tun nidang pekpek a dena ka cih thawlani ten zong tadi a piakpiak hen ahi Iran te pen a gilo bek tham lo a, mailam hunah leitung gambup a ding a lauhuai dinmun tung ding hi cih pen tun a kimumu hi ta maw? In tua cianga hi Iran i kamna bulpi pen tua teng hi in ah, tun zong mu ciat in tua ciang tua nunung pen a kap bang pen Jerusalem khong kap maw, Jerusalem cihte pawl tua ciang Batayi a thuat theih a ci maw, Batayi a deihtak a maw a thuat theih a koihna mun Jerusalem cih khong kap, mun thum bang kap maw, tua missile dong cih tawh kap. In tua ciang Israel te i a galmun teng a kap hi le zong tua khat in a galmun hi nawn lo, tun amau kap pen mipite omna maw, hi residential building teng kap in tua hanga dena bang mi 160 si in IAEA ten bel tua Israel te i a nuclear facility maw, nuclear bomb hiam ai kei nuclear sejong bawlna khong bel sukha kei na hiam, amau sukhak pen mipite hi cin. Tua cianga Iran ten pen tun amau diakdiak a koma khen nawn lo a mipite zong a target hi ta hi cianga. In tua cianga hi Israel vuanci chopan pen nasiatak a gen maw. In a beisa nai 40 le nai 8 sung en un maw. En hi Iran ten pen Israel zong hi nawn lo, Middle East zong hi nawn lo, Europe, Asia teng le leitung gambup teng pen tun amau ding lauhuai ta, chingchau hi ta. In tua ciang dena ka cih mun thupite maw, in tuate khong target a nei hi to ta. In tua ciangin a mipite target nei maw. In tua ciang hizah ta a gilo le hizah ta a lauhuai gam khat, kumpi khat pen US le Israel ten ah in a do pen bang evidence kisam lai hiam maw. In pen hi a do tak mai lo hiam. In tua ciang ni tua kipan leitung gambup a te na ngaihsun mahmah un. Hih pen hih bangin a koih lai leng maw, in mailam hun a tampi tak in lauhuai ding cih. In tua pen Israel vuanci chopa i thugen teng maw. In tua khan hawm sawn nuam hing, tua khat om maw. In tua ciangin a hih lai-ah tena hih zong nana en le uh cin maw, hih zong ka Facebook ah ka na koih hi na, hih NBC te i thudot pen i President Trump in a ana thuk kikna hi na. En dena in hih a sia le pai lamah Marine tatte le Yi tatte mah in tua 4500, 5000 kim bang ana puak kik hi na. NBC te na tua no i biuha, no i strategy pen bang hiam cia ana khat hi na, tua zong na ngai le uh cin maw. In US ten bel galkap tampi kinei, tua ciang thau i thautang zong a cinga kinei. Leitung a bup ah thau i thautang hoih pen zong kinei maw. In tua ciang hih Iran pen siansuah zawh nading maw. In tua pen thau i thautang zong a kicinga kinei hi, tua ciangin a hun zong tung ta hi a ci maw. In hih pen a beisa president ten a sep ding uh hi maw. Ahi zongin a sem lo ahih ciang ken ka sem hi a ci mah banga. Kuaman bel sem lo maw dena ka cih. In tua cianga a beisa un a president te pen amau tu dong ciang pau khia lo, tua pen a hang om maw. In Iran pen amau zong a gilo lam le bang ci a, a lauhuai lam pen thei lo uh e maw. In thei lo uh in ahi zong a pen hih ngam lo maw, hih khia ngam lo, do ngam lo. In President Trump in bel President luite le kuamah i sep ngam lo teng a na sem hi mawk hi maw. Tua hi ciang i thei ding. Tua hi ciang pawlkhat in zong bel mawhsak om ding, pawlkhat in zong bel bang ci a, a kampau tua bania khong ci a mawhsak om ta mah leh i President Trump pen a dang president te i sep ngam loh teng le sep zo lo teng a sem ahi ve maw. Tua pen i thei ding thupi. Tua hi ciang Democrat ten zong tun taih ci taka taih, i Congress zong tun dollar billion 200 ing pia un no, hi na khat a ding dollar billion 200 kisam ung ci a nget hang a pen tun khaktan nuam in a kitahlah kei maw Democrat lamte. In Democrat lamte bel theihsa mah bang a i President Trump i a nasep teng a maw khaktan ding a. In tua hang a zong a taih khan party a cih zong bel a man veve maw. In a maw i sep ding bel khaktan ding le kankhot ding tua hi le lai maw. Tua hi ciang a tu dong ciang Department of Homeland Security tu dong ciang kha khat val ta. In kuaman i phawk loh hang pen US government partial shutdown ahi maw. Tu laitak US government partial shutdown ahi ve. In full shutdown hi lo in partial shutdown hi in. Hi in a Department of Homeland Security teng a khak zawh pen kha khat bang a cing hi ta in a, in tua lak pan a tua immigration khawng zong kihel maw, immigration khawng zong a kihel, tuate a kikhak hi in a. Immigration zum khawng bel zong a kihawng lai hi in a, nung a fund khawng om lai ciang tua teng tawh a lepat pat hi in a, sau vei lepat tun lepat zo nawn lo ding in. Nung a nung pen a vote a khai le zong i Democrat ten kan kawt ahih ciang a, in amau bel ICE te le border security te lakhia ding in a dang teng thauh pan ding ci maw. In tua pen Republican ten lungkim zo lo, bang hiam cih leh hi border security te khawng bang pia kei mawk le tua border security teng a sem ding om nawn lo ding maw, ci dan khawng hi in a. Democrat te zah tuampi khat hi in a, beisa hun a defund police ci in a, police te omsak nawn lo ding ci in, tua khawng zong pen ngaihsun leng bel pawlkhat te, Democrat te idea pen ahi thei lo honpi khat pen om mawk e maw, gentehna palik lungua koih nawn lo ding, defund police in a, police pen lungua fund pen nawn lo ding. Tua ciang a tun nung a ban a gel kei uh in a, tua sanctuary city i cih, tua gentehna Chicago City khawng in a, Chicago te khawng in bang ko police koih nawn lo ding, police fund koih nawn lo ding in running cin. Tua le tua lai a lungchung i la ding te le hi la gut a buluh teng, mading a na khat teng, damia a maw, in migilo teng kuan man ding maw, kuan man ding, kuan lungchung i la ding. In khat veve Democrat te idea pen ngaihsut huai veve thu khat maw. In ka ci nopna tun zong gen kizom lo maw, in Iran vai bel kei in a. Ai na zong in a, Iran vai hi lo i ci hang a pen tun tua Iran vai a pian tak ciang hi US gam sung zong i khamul saute lang kik in a, ISIS lang lang kik in a, nung zong ISIS te a nih bang kikap lum hi in a. Lauhuai veve maw, tua a mimi lungchung yi i ci hi in a, tua a mimi lungchung yi pen tun a lauhuai veve maw, in fa lom nawn lo hi mawk hi ve. Tua ciang in a tu laitak pen airport pai leu cin, lai pen va tan si phei leu cin sau veipi kingak ding maw, in lai pen saupi hi mawk hi ve. In tua lai a sem TSA ci maw, Transportation Security Administration, tua palikte pen amah in tua lai lungchung yi bek hi lo in a, amau pen i passport khawng, i ID khawng sit hi in, tuate lo a pen vanleng a leng thei lo ding hi mawk hi ve, gate a kiphiat thei lo ding hi in, tuate pen kumpi nasem hi in a. A beisa hun a pen 350 paikhia ta uh maw. In paikhia ta in tun TS te na tun amau Democrat lamte tadi pia in a, nong khaktan lai ua le airport khempeuh pen fully shut down ci maw. Fully shut down. Fully shut down. Full a shut down ding. Na khaktan lai ua le ci a Democrat makaite tun tadi a piak ai ve TSA ten maw. In tua ciangah hih Iran vai om dihdih lai in, i gam ah zong a security a lauhuai veve thu hi in tu laitak US te i dinmun, tua pen i phawk ding le i theih ding thupi maw. In government shutdown kei cia pawlkhat a na khat tenah, tu laitak pen government partial shutdown hi ci mate. In tua khat kong lah nopna hi maw. In tua ciang hih lai-ah, hih lai ka suahsak them khat, ngap deih to leng pen February kha 28 ni maw, tua a kipat ni hi inah, Iran te tawh kidona hi in, US galkap pen 13 bang a si ta maw. US galkap 13 bang a si ta hi inah, 13 hi in si khat a pen mi guk si maw. In tua ciang, khat in laigelh in, ei mi sung pana laigelh siam khat mah hi in. A Facebook ah tabo ka ciah khat pen, si ding veve pen pastor i sih leh US galkapte a si pen, bang cia si nop hi leh kilawm kici maw. En pastor te khong a si tak ciangin ah, mipi tenah, dahpih ngeingai cih dan maw. In tua ciang, US galkapte zong a si tak cianga mipi ten dahpih bek tham lo a, President te khong in zong tua, a li innkuan khong a va dawn kei maw. In tua nunung pen a guk a si bang President Trump kua tai a, va dawn kei maw. In a dang a site bel a masa pen a President Trump in tua ciang a Vice President pan tana, a niam pen Vice President tena va dawn maw. In tua ciang a mo i state ciat ah a vui ciang zong mipi tena dahpih mahmah inah, US galkapte a si ciang bel, mipite mahmah in amau tui-ek hong khat maw, hero khat a tuat maw kai ve. In i Kawlgam khong ta kikhai veve maw. Tulai bel i SAC una buluhte cianga mipite na, i galkapte tung cini na sitat galkapte tung galkap a cina gal a pen a kilipkhap mahmah, a kiheh mahmah in, i US galkapte tawh bel kikhai maw, US galkapte pen a sih ciang, bang ci a kidahpih ngeingai in hero khat a kituat hi na. Cih dan in a tun hite zong a kikap zo pen mi 13 ci ta maw. En tua cianga ground troop bel the President Trump bangin tu dong ciang a paisak lo na pen a thu om maw. In ground troop pai le pen a tawm pen za kanan hiam, thong kanan hiam pen, bang ciang si kha ding ai cianga. In Iraq lai zong amah thong kanan mah si maw. Afghanistan lai zong thong kanan mah si hi na cianga. Ground troop a bel a si a liam tam ding ai cianga tua hanga maw. US ten zong bang ci a a lut pak lo hi maw. En tua zong pa hi. En tua ciangin a hi lai-a news khat a, a beisa hun a counter terrorism director a sem hi na. Hi counter terrorism director pen bel a sang mahmah maw. En a sang mahmah hi na amah Department of Justice khutnuai a om hi na. En, hih pa pen amah director hi na. Counter terrorism hi na, Kawlpau in gen leng a cian phet tam phian tai phia yi a ci ke a gol pen maw. En hih director pa pen, President Trump tungah lai gelh in a, ken ka sem lo nawn kei ding. Iran vai pen ken thukimpih lo ka hih ciang, Iran vai pen i do lo ding hi na, Iran vai pen i do nading thu om kei, Iran vai, Iran pen bel bangmah, lauhuai kei, chingchau muang pe kei ci a na khat tak ciang President Trump in bel chingchau muang pe lo tun US le Israel bek hi nawn lo a, leitung gam bup chingchau tai ciang a bang hang a lauhuai lo ding hiam ci a thuk kik maw. En, tua ciang a, tun hih pa pen a paikhiat tak ciang a, hih US ten a classify information ci na, hluhuai maw, en, hih hluhuai te lian pau cia muh tawh tun FBI ten a, thudotna ci ding hiam bang hiam, a man lian mel sam kei na, ahi zongin a investigation bawl uh maw. En, a diakdiak a i US te kumpite i, hluhuai sa maw, hluhuai te ding pauhcia muh tawh tu laitak te a kisuai ei ve lawmpa maw. In tua khat om in tua ciangin ah, hih pen bel dena Iraq te i miudaw a tua bel gen khin hangin ah tua zong, tua ciangin ah, hih bel dena i cih maw in, US galkap tena tua cia Hormuz ziletcia in Strait of Hormuz, Hormuz ziletcia ngei a, Iran te a na toto le Iran te a na chingchauh cin Kawlpau ina. Chingchauh pen ei Kawlpau, ei Zopau in bang hiam belh thei khang ina a na toto cin ei ina. In tua gal tembaw teng a na siansuahna hi pen hih video maw. In tua khat le tua ciang hih news ah in Iran national football team, numei football team te mo Australia pan a ciah in, mi guk tena asylum siau a om suak maw. In South Korea tawh amau tu nunga bel amau Asian Foot Open Club cih khat ema, tua Open, na kal Asian Open Cup cih khat maw. Tua suphala a kitu hi na tua South Korea tua amau masa pen a opening a sui hi na. In tua lai a Iran te i naingan a tachin pen amau sakpih lo, tacha lipih lo, sakpih lo cih dan hi na. Sana pia sok mem Iran kumpite tungah lungkim lo, Iran kumpite na numeite pen nenniam lua, numeite na leng khoi pe lo maw, in Islamic law pen i numeite zong sangkah khun om lo maw kai maw, in hehpih veve. In ei zong ina tu hun ciang bel thei khang ina Islamic i a law pen numeite ding bel a na lipkhap huai mahmah hi ina. In tua ciang a tua a gamte na tua dan ina, bangci lu khunji chu phau numeite khunji pe lo. Tua ciang ina kumpi gilo ahih manin ci ina an national anthem, a naingan a tachin pen sa lo, sa lo, sa lo miau ci ni. Tua sa lo ciang a Israel media te na hihte pen hong tun kik ciang ina deihtak ina a hi uh ding. Hihte pen deihtak ina thu bawl ding hi hang, hihte pen tesa phauh hi. Kawlpau in gen leng bel tesa phauhte hi ci maw. In tua ci ciang a pen tua lai asylum siau ngeingai ina giat in a siau hi ina. Mi sagih hi le kilawm maw. Khat ina withdraw kik maw, khat ina. Khat ina la kik lo ina, ai zong a dang teng. Hi la bel guk cing a sagih ei zat maw, ci dan khat asylum tua om suak in. A dang teng bel ciah maw, in pawlkhat pe pen ciah nuam lo ina. Vanleng tung na leng hi, Iran pana amau, Iran tanzung pana pawlkhat amau zong, tua lai-a a sem pawlkhat, a gilo pian pawlkhat ina va sawn to ngawp ci dan maw. In tua teng pen tun Iran gam tung kik in hih lai khawng bel bangci kidawn kei sam in ahi zong ina, lawmten bel amau a ding mailam hun pen bangci ding hiam, amau i mailam hun pen lauhuai mahmah hi mate. In hihte pen tei a kisuai ding hiam cih khat in, tua khat om maw, tua news khat om. In tua ciang nunga bel NATO te na ko hi, Hormuz ziletcia pi maw, in namkim tui paina, hi Iran te khak pen ko NATO te bang ina ko hihpih zo kei nunga cih tak ciang i Pu Trump tawh tem khat. Tua pana amau kina kam kinial, tua lai pana amau tem khat kisia ci ni maw, NATO le US kikal. Ahi zong ina tua, hih pen March kha 19 ni ci leng maw, sau hi nai lo, ni nih, ni thum hun lai khawng hi na. European gam, British, French, Germany, Italy le Netherlands te na tua Hormuz ziletcia pi hi, namgim tui puakna lampi maw, tua bangin a kawkawl Zopau in gen leng tua hi leh kitel pen in cin. In tua pen kihon suak theih nading le kembit nadingin a ko zong tavuan la nung ciak gen maw, tua ciang Japan in gen maw. In Japan in gen. In tua gen zawh tak ciang a, tun amau tun bang ci diang mel thei lo maw. In tun President Trump in a nai 48 sung hun pia maw. In tua pen fully opening a bawl kei a le full a open kei le bel tua bang ci diang tua pen kigen thei nawn lo maw tua pen. In tua khat om. Tua ciangin a hih lai ah, hih lai news a ka suahsak hi in a. In amau i Iran a minthang mahmah maw, in minthang mahmah tua Napan maw, in Napan tama ci maw, in Napan tama hi in a, Sare Mohammadi maw, in Sare Mohammadi a cih pen, tua pen lungphona maw, in tua lungphona kihel ahih ciang a Israel kumpi in a man in, thu bawl in a tua tawh mi thum hi in a, mi li hiam a khat hi maw lai ah. In ha, mi la mi thum hi in a, a dang nih lo hi, a dang nih tawh maw mi thum. In tua pen tun sihdan pia maw. In tua sihdan nung pen sihdan mawkmawk hi lo in a, mipite muhna ah khai ding ci maw. In khai ding in a tua pen, tua dan a maw thu pia in a zong thalum khin dan hi le kilawm maw. In tua khat thu om. In tua ciang hi Japan wunci chopa zong pai in a, numeinu pen pai in a hih lai ah, US i President Trump tawh kiho maw. In President Trump tawh kiho in a, in tua den a Hormuz zilicia a kihon kik ding, tua cia kembit ding ci khong zong mawk ding a kiho dan hi in maw. In tua khat om. In tua ciang Iran te na hi US te i galvan leng F-35 khat kap uh in a, in ahi zong em bel kap, them khat bel kap khai em bang hiam khat in ahi zong em, hih lai bel tua dan tua dan kap khia cih bel, tua dan tua dan in a kha cih bel gelh lian kei in a, a yang Iran te na kap ahih ciang a F-35 pen bel tua amau i airbase ah tu kik hi ci maw. In tua ciang hi F-35 te pen amah kupiawh li in ci in a, radar khong tawh kizong zo lo hi in. Tua ciang a amah Iran te na bang cia zong thei hiam cih zong bel, tua pen amah tun a kikansan laitak ci ni maw, US te na kansan laitak hi in. Tua ciang a hi kupiawh li in te a zon nading a nipinia pen Russia le Sente khong bek a nei maw. In tua ciang Russia le Senten Iran te pen nasia taka a nung pan a hu hiam cih khong zong tun US kumpi na tua a kan laitak maw. Bang a ci le hi F-35 te pen amah radar in a man zo lo ci ve. In tua ciang a pai le zong pen radar tun a kha lo ciang a tua hang a hi bang a kikap pakpak lo in. Tutung pen kikap mawk ei maw, hi F-35 pen kikap ahih ciang a, tua bom khiat nading pen tangtung nawn lo in ang ciah kik ci maw. In tua khat om. In tua ciang lai ah ka Facebook ah ka post in a, Iran te na mun thupi mahmah i ci Jerusalem khuapi bom khia maw. In bom khia na hunpi khat lai pan a kisia maw. Tua ahih ciang a den a Netanyahu in a gen, Benjamin in a gen mah bang a, tun Iran te na target pen gal mun hi nawn lo maw, mipi mun le tua ciangin a, hih lai-a mun thupite khong tun target nei ta hi a ci nuam maw. In tua ciang hih zong bel den a gen khin ang maw, Saudi Arabia te na ko nong do lai ua le tun kong thuk kik ding hi ung ci a maw. Tua zong na gen maw. In tua zong den a gen khin ang. Tua ciang den a ka gen teng hi mah tun i US galvan leng tua maw sathau thunsakna ci in a, lin si phihna maw tua pen kia in a, in tua lai guk in nusia maw, tua nusia pen tun tak ciang a President Trump in a airport a va dawn maw. In tua airport a va dawn, Tua ciangin ah, en tua ciang hih zong maw, dena ka gen sungah pha khin maw hih pen. En hih Fairford ci maw, en England Fairford ci zaw hi. En tua lai-a British te air base pen Iran te do nading, kap nading pen tun US te khuan pia maw, tua pen UK Prime Minister pan ah a genkhiat ngiat ahih ciang, tua pan a nai zaw mahmah ci ni maw, en zong safe zaw ci ni na. En tua dan a, en tua pen Iran te lungkim lo hi lo dia maw. En tua ciang zong pen tun tua ballistic missile te tawh kap phei ta ve lawm ten maw. En tua ciang dena ka cih maw, dena kong gensa hi in zong US Marine 1500 puak ta. En tua ciang, hih pen pawlkhat in ah AI hi bang ne khawng a cih na, a yang AI hi lo hih pen maw hih. Hih pen Northern Israel a ballistic missile a thempi khat a kiasuk hi maw. In, hih ci cia cia phamawh kha maw, ballistic missile te. In, hih pen video taktak hi ci maw. In, AI tak kibawl hi lo, video tak hi na tua. Hih lai-a a kaikhiate zong pen Israel lungchung yi a yashite hi na, tua emergency worker te maw. In hih cia cia phamawh kha ve. In hih video zong na na en leu cin hih zong seven sa huai maw, hih cia cia. In tua ciang a ballistic missile pi pehthing dong ci teng. Hih cia cia phamawh, hih cia cia pen guai. Ei i umna om residential area khawng ai pong kimawk leh maw te mi tampi tak liam bek tam lo, tampi tak kisi ngai maw. Ina missile dong cite hih cia cia phamawh hi, in ve bawm maw. Sau ta bawm hiam, lauhuai mahmah cihna hi. En US news bel damin gen ni mate, Wednesday ni cianga i gen ning pawlkhat sin ni na, tua bel Iran vai, tua khat update pia hi ina. Nai khat zong sau vei ta i ciangin a them khat hi samsam ni na. Dena ka cih maw, dena ka cih zong pen, lai na na en leu cin tun hi Iran te i missile pen, hi Moscow dong bang tung to a lai sai. Hi bang na na en leu cin maw, na khawh lo, hoih takin ang lak ning ina. A kimu ding hiam bel thei ka ngen a, lai zong kimu bel, kimu lian keng a yang. Tun lai a na khat pen Iran pan a kap phei pen Moscow, Oslo tung hi, London, Paris, Munich, Rome tung maw. Ka lai sai New Delhi bang tung to. Wow. A lauhuai mahmah hi maw, New Delhi. New Delhi zong nuam tak ang tung to thei ding a Iran te i missile dong ci maw. In tua cianga tun hi bang hi a gol penpen maw, hi lai a gol penpen pink tawh a ki-um bang en leu cin pen tai 1860 bek hi pan hi ve maw. In tua cianga Moscow khawng, Oslo khawng nuam taka lawmte na kap thei ta. New Delhi khawng zong kap to thei ta maw, tua pen tung lua kisa. In tua ciang, tua pen tai 1800 hi panin ah, tun a mo i a kap zawhna pen tai 2500. Maw kai maw. Tua ciang hi China lam nong tung to ei, Kawlgam na leng a tung to ding hiam ci pen kimuang maw hi ta maw. In tua ciang i Iran te i tua lai ta pehthing dong tua ballistic missile te pen a lauhuai mahmah ka cihna hi maw. In nak lauhuai kem lo mahmah ka cihna hi tua pen. Tua khat om. In tua ciang in ka Facebook ah ka suahsak teng update ung bawl ung pia to lai leng. Denai cih dan mah in ah President Trump in ama i Truth Media pan a gelhkhiat maw. In denai i cih maw. In hi zinan, lancawng zinan puakna lampi, tua Strait of Hormuz pen nai 48 sung peuhmah nong hon kei ua leh maw, en tua lai-a no i power plant mei-a piakna sizung teng a kisusia ding hi ci. En Iran ten zong na susia lo leh susia lo ko tua peuhmah pen a fully a khak ding. En tua teng thuk kik ding ci maw, tua gen. Tua ciang dena tun Israel te i nuclear research center omna teng kap maw. In a taktak hi leh mah UN tua baw tung nge chaya pen nuclear, tua nuclear koihna ci khawng maw. In tuate pen amah tua banga mipite omna khawng tawh a kinai leh pen maw, tua pen sukha lo na ci khawng pah ahi zong a pen hih pen tun Iran te na nuclear research bawlna center khua nih kap maw. In tua kapna pen ballistic missile mah tawh kap in, mi 160 liam maw. In 160 liam. Aw, tun hih lai-ah tua Hormuz Zilechia, in Hormuz Zilechia, in namgim tui puakna lampi, in ken bang nai mu tuna puakna lampi cin tua pen i Zolai tawh a nisa so kong gen hin. In tua a hon suak ding, theihna ding le tua a kembit ding pen, tun a hu nuam gam pen gam 22 kibehlap ta hi ci maw. Gam 22 in deihtakin ah hih level, dena i cih gam tengin zong hih level, Iran tena, khak zo nawn kei pak ken maw. Tun tua lai-a a hu nuam US le Israel a hu nuam pen gam 22 kibehlap ta hi ci maw. En, tua khat om tua nung pen a ka suahsak maw. En, tua teng hi in cin, tua ciangin ah, dena, Benjamin pa i thugen maw, en hih, tua zong, hih bel tua nung pen a ka khah cin in ah. En tua ciangin ah, a dang update bang om hiam ci en to lai ni maw. A dang update pen bang om lai hiam cih leh CNN tena bang teng update om hiam maw. Tua khat en ni in ah. Tua ciangin ah, news a bel, CNN te bel amah, hih, amah i Trump le Republican amah against ci ni in ah amah pen, a lang lek lam ci ni in ah. En tua ciangin amau i tun a laisuahsakte pen Iran lam khawng amau a tapi za deuh cihte pawl maw, i Trump mawhsak pha deuh ci amau a gelhna ta pen hiang a, a tua lo lam sang bel manlang veve maw. En tua hang zong a CNN news zong tem khat a kila suak ve maw. En, lak, en tua zong bel en veve ci ni hiang a khat veve amau suahsak tak ciang a Iran kumpi lam khawng pa zel in a, a US te hi napi in a US te khawng gum lo ci khawng na khat in a. En tua hi en tua ciang, Iran te bel tun hei lai a maw tun Iran te i a baw khawng bel hon pi khat gelh ta maw. En tua ciang a tun US i President Trump in a, tua power plant teng bom na khiat ua leh ko zong tua hih Strait of Hormuz pen, jinan lan ciang khempeuh pen khak nung ci maw. Tua bang khak le bel, khak ngam bel le khak ve no ci de um lo de. Gam 22 in zong tun hu ding ci maw kei cia maw. Tua ciang a Iran te bel thuak kha thei te maw. En tua a hon nop kei ua leh. En tua ciangin a, Israel military in maw, Israel galkap te na, Iran te i a kap, ballistic missile 92% pen kapkhia zo ung ci. In a zong 8% pen kapkhia zo lo maw, 8% tua tena, gentehna 100 bang a kapna pana 82 kapkhia zo maw. Ahi zong a giat pen tu veve maw. En tua tut veve. Dena khua nih bang a pen mi 160 liam cihte pawl khawng hi na. Ahi zong ina Israel ten bel ballistic missile pen 92% bang kapkhia zo ung ci maw, intercepted. Tua khat om. En, tua ciang Lebanon zong pen, amau tun nak kisik mahmah Lebanon te, bang hiam cih leh Lebanon te pen tun amau Israel te va na to se, na do masak kei ciang a Hezbollah peuh cia te na. Lebanon pen tun hi amau i khuapi teng bang pel thonpi khat sia cip mang ci maw. En, Israel te bom khiatna hang a. En, tua ciang a, Lebanon te mahmah kisik mahmah maw. En, ciangin a, Lebanon bang a pen tun a si maw. En, 1000 val bang hian tua ciang Iran zong pen tun, tul le bangzah maw khat pha ta maw. Tua kikap zaw kipan, tua si pen maw. Tua khat om. Tua ciang Asia market bel them khat kia maw, i stock market kia ina. En, tu laitak, datsi bang nena ka et tak ciang a pen ko ngei bang bel. pia thum, pek thum le pia 70 bang kah to maw, tu dong ciang. In no lam a bel bang bang zom hiam bel thei khang in maw. In stock market zong tu laitak a kiam lam manawh maw. In tu ciang lai a en suk leng pen UAE a zong na khat te na Iran te na kap in UAE te na thuak mahmah, Kuwait te zong thuak maw. In hih lai a khat liam maw. In UAE a khat liam in, tua ciang tun, UAE te khawng tua ciang Saudi Arabia zong Kuwait te cihte pawl khawng in a drone te a kap khiat nading a tun, Ukraine ten huhna pia maw. In tun Ukraine te, tulval bang a maw, tua drone tulval bang a na puak khin ahi ve maw. In Ukraine te pen amau nunga zong gen khin ing, Wednesday ni maw zong gen khin ing ina. Tua a kap khiat nau pen tawm man mahmah maw, tawm man mahmah, thi om mahmah ci ni. In tua ciang, hih Iran te i drone pen amah, a ti khan drone kici in, suicide drone kici in a tawm man mahmah e. A tawm man mahmah zong bawl maw. In gentehna in a 1000 kim khawng man ci ni na. A yang a pen na khat te bom puak hi zong mawk hi cia maw. In tua bang cia puak kham tak ciang a nasia mahmah ci ni. A yang a pen US te le Israel te na kap khia tak ciang a, kap kha bel kap khia zo man. A yang a pen US te zat pen tam man mahmah ci, a 10000 bang man maw. Tua ciang a, kibel en lo ci ni maw, US te pen tam bei in Iran drone te pen amah tawm man mahmah in. Tua ciang a idea tho in a, tua ciang a Ukraine ten ko hih ni pinya ko nei ung, pe nung a ci ve maw. In US ten bel la kei uh in a yang hih, UAE cihte pawl maw. In tua lai a om, hih, Pinlekuih gam tengin bel la in a tun, tulval bang tun a na khat ta in tua teng tua tun a kap khekhe ve maw. In tua khat zong bo tu ta ding a i theih ding khat om maw. In tua ciang a Kuwait ten zong honpi khat, tu sung teng honpi khat kap khia ung ci maw. Bahrain in zong kap khia maw. Tua ciang, US State Department te peuhmah in a, American te peuhmah, Middle East pan a paikhia un maw, lut nawn kon cia tua, tadih piak nawn nei hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang la CNN ten bel gas price ci in a, petroleum, yinan, datsi maw. In datsi hi in a, hih lai bel amau national average ci in a, pek thum le pia 90 bang tungtosak ci ni in a, nung kha pen pek nih le pia 90 hi in a. Average ten bel thei khang maw. In ko kheng a bel den a ka et lian pen pek thum le pia 70 tungto maw. Yang CNN ten bel lai a, US a tu laitak gas price ci ni in a, namgimtui, datsi ci ni. I datsi diesel ci ci pen namgimtui pan a kibawl ai maw, tua pen i theih ding. In namgimtui yinan ci pen amah kongcianpi maw. In tua kongcianpi pan a, hih settong si ding a bawl kik uh ciang a datsi diesel si ciang thon maw. In tua pen i theih ding ka cih lai maw. Tua ciang a tua yinan i cih petroleum yinan pi pen amah, kongcianpi ang kipua maw. In ci dan. In ahi zongin a pawlkhat bang bel tua a bawl khit zawh ciang a pua zong maw. In tun tua, mawtaw khawng a i zat pen datsi maw. Tua yinan pan a kibawl datsi, diesel si hi in a, CNN ten bel tu laitak pek thum le pia 90 le pia 4 ci maw, average. In ko khia zong den a ka cih pia 70 khawng tungto maw cih dan hi in a. In tua khat om. Den a ka cih hi in a tun hih lai a zong tun a maw, Israel ten a suaksak in a, a tamzaw bel kapkhia ung ci maw, missile dong ci a tamzaw kapkhia ung ahi zongin a, pawlkhat pen tu teitei tua pawlkhat pen kikham zo lo pawlkhat om in, tuate a tut tak ciang a den a khua nih a bang mi 160 liam pah maw. En tua ciang Tel Aviv zong zani mahmah pen a tu zingsang mahmah dan hi tawh maw, mi giat liam ci dan maw. En tua ciang tun tua lai a piatana bang ci a piatana te tak ciang a den a yinan nan ciang hi Strait of Hormuz a piatana tet tak ciang a, sathau man pen khang toto hi maw. In tua lau ahih ciang a cih dan. NATO ten bel amau i Pu Trump te le Israel te na Iran a kau bel thukim het lo hi maw. I Secretary General pa i thugen dan a bel le bel. In ahi zongin a dena Benjamin Netanyahu i a gen ban bel kicing mahmah maw, bang hang a Iran kap uh hiam, tua i hih kei, i siansuah kei a, i khawlsak kei le mailam hun ah i leitung gam bup a ding lauhuai ding a ci maw. Hi hang a pen NATO ten a muhna themkhat om maw. In tua ciang a Democrat te na Congress a tun amau dena i cih billion 200 bang a na nget uh hi na. Republican ten bel pia in cin a, Democrat ten pia kei zel le tua pass ding bel thei lo maw. In tua khat om tu laitak, tua khat kikum ngeingai dan uh hi tua ken. In tua ciang NATO makaipi pan bel tua Strait of Hormuz yinan langciang bel America, Iran ten a hong kik ding ci bel ka um mawh uh hi ci maw. Ahi zongin a, amau tua i Pu Trump i a nasep teng panpih lo a tua na a cih ciang bel Iran te bel hong tuan lo ding a maw. In tua khat om tua latest news. Tua ciangin a, Israel te na tua Lebanon te i tadapi khat kap kham uh hi maw, kap kham in tua pen a mu i ciong pia cia bel tua tada tua leipi zang a Hezbollah peuh cia te na tua missile dong ci teng tua pan a pusuak sak hi, tua pan a pua hi a ci maw, tua lei minthang, lei a zat mahmah tua pen Israel ten kap khia hi ci maw, kap kham uh. In tua ciangin a, bang om lai hiam ci en lai leng maw. Hi lai bel maw. Pawlkhat in bel dena i Pu Trump i Iran te nai 48 sung amau nong hih kei ua le cia zayatan, Kawlpau in zayatan ci ni na. Tua piak pen bel amau sung zong a thukim om, a thukim lo maw. In tua khat khen nih bel kisuah hi le kilawm maw. In ahi zongin a Iran te na hih zo ding hiam bel thei khang in a. Iran president pa bel tu laitak a na pau gopgop lai hi na ahi zong, maw US te tua ci tua ci nang, tua ci tua ci nang a ci hang maw. Zelensky in bel Russia te na Iran te hu hi ci ngiat ahi maw. In Ukraine president pa Zelensky in a, tu laitak Iran tawh kidona ah, Russia ten bel Iran hu hi. In tua ciang a Iran ten pen tua hang a amau hih kidona pen amau saupi tak do nuam maw. In a chingsuai a bawl nuam cih dan khat hi. Na zong a pen US ten bel tua zahpi a saupi sak nuam lo hi le kilawm maw. In tua khat om. Tua pen tua CNN sunga kong gen na khat teng maw, tua na khat teng hi na. Hi lai bel CBS poll ten bel amau 56 bangin thaukhan, a dangte na thaukhan lo cih dan. In 50-50 bel om pian mah hi, Iran kidona bel. Nunga Fox News te na poll a bawl bel 50-50 ven mah. In tuni CBS te nang bel 56% in thaukhan lo mah. In tua hi le 44% in thaukhan cih dan mah a maw hi na khatna. Ahi zongin a Democrat te i a poll le Republican te i a poll kibang lo lai mah. In tua ciang hi limen leng mah, hi limen leng dena ina i namgim tui puakna lampi cih. Hi ha maw zi le cia pen hi dan le nai maw. Hi lai a lu tawh kibang to hi tengteng maw. En hi lu tawh kibang to teng. Hi lai hi phiat a mah namgim tawh kipawi ciang a. Hi lai a, a kuaihna pen to pan pan a mah Iran te na pang in tua pan a, a pai peuhpeuh hi lai pan a na na sim mawk ei ciang a. Sim nuam mahmah hi le kilawm. Ahi zongin a tun President Trump in a nai 40 nai 8 sung hun pia in a, in bang a ci mawk ding hiam thei lo mahmah hi lo mah tua ciang a. Tua ni khat ni sung zong bang zang paw ding hiam cih zong bel et toto kul ven maw. En, Iran ten bel tua nong power plant teng khong nong hih ua le pen nasa tak a kong thuk i ding uh ci mah bang ciang thu den bel thei lo mah tua pen. Tua khat om. Te bel din a i gen sa mah. Tua ciangin a, hi bel, te tuni mahmah thusuak hi in a, Iran ah, Israel le US te i bom khiatna tawh, tua mipite om nai te le a vekpi a kisia, building khempeuh pen 18,000 val ta hi ci mah. En 18,000 val ta in Iran zong nasia kisiat mahmah in tun Israel zong honpi khat kisia mah in kisia tuaktuak a gam gal a kido ciang bel. Tua khat om. Tua ciangin a Iran te na internet khempeuh tu laitak ana khaktan laitak uh hi ci maw. In nungin bel Elon Musk in Iran mipite ding ka pia ding, satellite ka pia ding ci in a, Starlink ka pia ding ci in. Ahi zong, Starlink system pen a pia ding hiam bel thei khang in maw hi pen. Ahi zong a piak hangin a ci mai lai ah. Pawlkhat in bel ngah in a zang a Iran kumpi in a vek honpi khat man hi ci maw. Honpi khat man. Ciang a Pope Yamin zong, Middle East a kidona pen bel, khawl ding ci maw, peace mah ci a man a genna in tua khat zong om maw. En, lai a tua ciangin a Qatar ah helicopter khat kia ci maw, tua pen Qatar helicopter khat kia in a kikap khia bel sam kei in, hi pen, accident tawh khat kia in a mi giat si hi ci maw. Mi sagih si. In tua lai bel hi emergency operation, emergency worker ci ni maw, tua lai a semte tua kihel hi ci maw, tua khat news a khat om. Tua ciangin a tun hi lai bel CNN te na an a gelhna bel lai a US Navy warship ci na, US Navy galtem maw, ken bel galtem maw ci a direct in pian ing a. In tuate honpi khat pen tun hi Strait of Hormuz ci, zilet cia, hi, Hormuz zilet cia a tun, petrol pai kei hi ci maw, in tua la lungchung i kin leh kei, Kawl kha pau in ngel la. In tua pai kei ta hi ci maw, in tua khat om, tua ciang a, a ci ni a hoih ding hoih lo thei kha ken maw, tua khat om maw, tua news khat om. Ciangin a NBC te suahsakna bel, dena i gen tik mah hi maw, in, news khat le khat bel, bang ci kilamdang lo kei maw, khat i gen zawh ciangin a, tua te na a lamdang zaw deuh in a suaksak hi ci bel om khol kei, vekpi kibang lel maw. Tua ciang hi zong CBS te maw, in news minthang CBS, tua ciang Fox News hi na, news a bel i a kupi pen hi maw, in CBS tawh NBC, CNN, Fox News, tua ciang New York Post, New York Post zong ki a ku thei mahmah maw, in tua pan a news te, tua ciang, news lam a a kician mahmah pen, writer tadin cihte pawl maw, in tuate zong kician, news kician mahmah ka ngaihsut hi, tua kong pan zong honpi khat kila maw. In tua ciang a tua, tu laitak bel kizau khah dingin news khawng maw, kizau khah dingin kinau, kizau gen dingin a. Tua news ka cih, tua news minthang a suah kei a le bel hi pen fake news hi cih pen i theih ding thupi maw. Tua ka cih news teng a suah kei a le bel uphuai lo maw. In tua ciang a um pahpah lo ding cihna hi tua pen maw. In ciang Iran te a maw, a foreign minister pa zong amah a pau gepgep pawl hi in maw. In tua khat om in, a maw bel, tua ci tua ci ding ci in a Kawl pau in gen leng bel li laing ci, huih bel a khauh mahmah hi Iran te zong pen nasia veve. Tua khat om maw. In hih lai-ah, tua Iran makaite maw, in Iran makai cih ciangin ah, mipi lama pangte maw, mipi lama pang, in tua mipi lama pang lo tua pen, tua kumpite pen Islamic kumpi kici in ah. Ahi zong a mipite a lang tua, mipite lama pang pawlkhat om in tua makaite in bel bang mite le US te le Israel te kiangah bom khiat ciangin a mipite omna hehpihna tawh khia kei un ci-a ngetna nei maw. In a beisa un in a target bel a tamzaw, military target tua missile, dongci koihna cih khawng hi in ah. A mipite kiang omna zong khat le nih a kapna om a, tua sang bang kap in a yang a, tua sang pen amah missile dongci koihna tua Iran te i base tawh kizom lian ahih ciang maw. In a kikap khial dan hi leh kilawm sa ing maw. In tua khat om, tua tante khawng zong om. In tua ciang Turkey ten bel bang mite le Iran te tawh kidona maw, tua pen khawl un ci maw, Turkey ten bel a maw khuan, khawl le bel ut maw, ahi zongin ah, US le Israel ten bel amau bang ciang gel en bel thei lo maw. In tua ciang, Iran, Israel ten bel, Israel wunci chopan bel tun a nunung pen a Iran ten a khua nih a kap zawh tak ciang mi 160 a liam zawh tak ciang bel nasia takin a ka thuk kik ding uh hi ci maw. In tua ciang a thi pen Israel wunci chopa i thugenna maw. In tua khat om, tua ciang a bom bel nasia tak a kikhia lai ding ci bel kigen thei maw. Tua ciang a Saudi Arabia ten zong ballistic missile le drone honpi khat ka na kap khia uh hi ci maw. In Saudi Arabia ten zong maw tu laitak i Ukraine te i drone kap khiatna maw. In tua in intercept na honpi khat a na ngah uh hi ve maw. In tua pen hih drone pi nia ci khawng maw. In Ukraine te bel a na khauh pai mahmah na hi tua kai ve. In tua i Kawlgam ah zong tun tawlai a phoihsi pawlkhat in tua drone pi nia na ngah uh hi ve maw. In tua India kumpi in a nang matsak lai ta sawnsawn lai mi guk. Tua Iran tua ei mipi galkapte training a pia le technology a pia guk pen matsak ta lailai maw. Ina khat te na, India kumpi in a matsak lailai maw, tua khat om. In nasia mahmah cihna hi Ukraine te pen amah i technology a maw. In tua ciangin a tua nung pen hih bel den a gen kinang in maw. Tua ciang tun lai-ah nung pen a bel Israel te na Iran te i target pen nasia takin a ka na kap ding uh hi ci tun den mahmah tun ka kipan ding uh ci maw. In tua khat ahih ciang a tun Israel te zong na na sim sawm mahmah lai hi in, tua khat om maw. In tua ciang hih lai-ah dena tua bel, hih lai, oh, dena bel hih Southern lam hi na. Southern Israel lam bel gen khin maw. In tua khat a nuclear program, news teng bel kibang khin lel maw, i news bang bel. A CNN a i gen teng tun CBS teng in zong na na suaksak cih dan hi na. In la Egypt te zong pa maw, Egypt te pa hi na, Egypt te zong amah Egypt le Saudi Arabia te na ci maw. In hih bel amah mo zong khamul saute gam ahi hangin a, Egypt le i Saudi Arabia te na gam dang teng tua pinlekuih gam teng Iran te i dona pen na lauhuai mahmah in a, in tua lai-a kilemna hi ta leh bang hi ta leh, a tingeng muh pen Iran te nang susia hi ci maw. In tua ciang a Egypt te zong bel khauh paimawh lo maw, gal lam ah. In tua khat genkhia uh hi ci maw. In tua khat om. Hih lai bel gam 22 ten bel nasa takin ah Iran te i tua lai a Muanam gim tui puakna lampi teng a na khak uh pen lungkim zo lo maw. In tua ciang tua lai a namgim tui puakna tembaw teng honpi khat, pawlkhat bang Iran te na kap kha men hih pen thukim zo lo. In gam 22 sung pan a dina i gen teng hi le hih lai pan a Canada zong kihel maw, tua ciang Korea zong kihel, New Zealand, Denmark, Norway, Finland, Australia zong kihel maw, gam 22 sungah UK zong kihel, Japan kihel maw. In gam 22 tawh nuai to le bel Iran te in bel thuak zo khol kei na men, tun US te le Israel te na leng thuak zo nawn lo ai cia maw. In tun gam 22 in kibehlap lai in ah tua Hamas Jihad cia teng sian suah to le bel. In tua ciang President Trump in bel tun nai 48 sung khua na pia hi na. In tua teng pen tun bang ciang zong cing dekdek ding ai ciang tua zong kam momno news a na en leu cin den ciang in ah update om lai zong suaksak to ning in ah. In tua ciang a tun ni khat ni nih sung zong pen bang ci a hi Iran tawh kidona vai maw. In zong nasa thei toto thei maw. In tun nai 48 sung President Trump in ah warning pia in tua zinan lan ciong teng nong hon kei ua le tua ci tua ci ding cia tua di a piakna om maw. Iran ten zong tua dan nong hi ua le tua hong thuk kik ding ci in ah. Tua dina ka ci dan a pen tun Iran ten zong nidang a pen a lot ua le tai 1000 ciang lun lawn maw, Israel ciang lawn in tun tai 2500 kim khong a tung missile dung ci khong lawn to in mailam hun a bel a lauhuai veve ding thu zong om maw. Tua ciangin a mailam hun a bang teng piang ding hiam cih zong et toto kul ve maw. In tua khat om lai a khawl ning in a one SA ni ciangin a khat vei maw. In bawl kik ngaingai leng khat vei cih ciangin a i news update ding maw. Tua one SA ni ciangin a zom to ni in a tuni pen lai ang khawl ning in maw. In tuni bel a new update kipiakna hi in a tua ciangin a mipite tawh zong kimuhna kimuhkhopna ci in a Cing Khan Pau lungdam zel ei ci. KL Suan na voice hoi ei Doctor Pu. Ngai kek pa Jil Tung Pu. Na aw siang lua ei ci maw, zakna pe. Thang Lian H Khan No zakna pe, thupi lua ci Suante Hang Pu. Siaka Pu. Lai media na kipat le na tawm dong len kei na mahmah um ing ei. Hi ve aw. Mangtawng zakna pai ci, Mangtuang US ten Iran thau tang koihna thei ken zo nai lo hi. A vekpi a thei zo lo hi ding ai ve maw, kei um maw. In ai zong a thei teng aw pala maw kap khin ai ve. In tua cia tua leinuai a koih teng maw, leinuai a koih teng pen thei zo lo pak hi le kilawm. Tua leinuai a kap a koih teng tun hong zang san in pawlkhat. Tua ciang a Mangtuang gen maw, US ten a Iran te thau koihna teng thei zo lo hiam? Thei zo lo hi ding a vekpi maw. In tua khat nawngkai veve maw. US ten Iran galvan phualpi susia zo vet lo dan hi ci he. A tung lamah leitung a om teng bel a susia khin zo in a kigen maw, ai zong a tua leinuai a koih teng mahmah pen a koih lai a koih hiam kithei lo maw. Tua ciang a tua tulaitak a zatzat teng uh special a koih teng uh zong kithei zo nai lo maw. Sia Muangpi tuni na lai sawng siang mahmah hi ci. Nai khat zawh ciang ang ciak in tua hang a lungdam ei Sia Muangpi in, hi recording lam sang hi ta leh, aw lam sang hi ta leh, ka patauh tak ciang a hi ka Sia Muangpi, aman bel DC pan a Tulsa hong taisan in a, taisan in. In amah le Sia Zen Lian kiang ta, Tengel kiang ta ka dot zel hi in a. In hi aw lam sang maw, amau pen expert mahmah hi in a, lungdam ei Sia Muangpi. Tuni bel hoih le kilawm, hoih suak le kilawm maw. Huai Nuam Meng Cing, zaknop ei Sia Muang Khai Pau. Zaknop semsem ei ci, US President dangte na sem ngam lo hi mai ve maw, dena President Trump i gen pen man mahmah e. Tua hang a President a luite na tunung ciang Iran vai pen tua ci tua ci pen kam khat zong genkhia lo uh, zong genkhia ngam lo uh. Bang hiam cih leh mansa uh hi lo de. Tua ciang a ei mi mawkmawk te na, tua Iran khawng a kap uh cia khawng a i na khat i vuiphan keke zong a pen US President luite ni leng in a vuiphan ngam lo. Bang hiam cih leh Iran pen amau bangzah ta gilo, bangzah ta lauhuai, leitung gam bup a ding bangzah ta lauhuai cih pen thei ei ciang a, a beisa hun a zong amau a sunuam lua e maw. A sunuam lua in, dena ka cih dan Obama te khawng in amah sum tawh tah kei in a. In ahi zong a, a tah hang a amau nuclear galvan bawl pen a khawl hi tuan lo. A beisa hun a President na hih ngam lo. Tun US President Trump tak ciang a hih giap ahi maw. Tua khat i theih ding thupi maw. Tua ciang pawlkhat a mawhsak nuam ei kiang khawng a om lai le ka cihna hi. Iran vai khawng a mawhsak khawng a, ei sung khawng i om lai le pen a beisa hun a President te ni leng in mawhsak ngam lo hi ei. Tua pen i theih ding maw. Mansa uh e maw. A do ding mah hi ci. Zomi online hat lang thupi ci, Joseph zong zaknop ei. Cih ciang i ram vai man ding hiam ci Thang Hau. Hih bel kigen thei lo ei maw. In tun President Trump in bel a manlang thei thei in a hih pen mansak nuam ung ci in a, yang tun Marine galkap khawng puaksan mawk ahih ciang bel kigen thei kei maw hih pen. US President lak panin a Pu Trump le US Christian a ding, Israel te a ding hi mai ve. Pu Trump bel amah Christian te a ding, Israel te a ding bel thupi mahmah khat hi a maw. In koi lamah pia li kek kik ta ei ci aw. Iran te na US te kapkhiatna missile dong te amau bawl mah hi diam. Hi khol kei teh. Tua dena US te F-35 a kapna uh maw. In kap bel kap kha lo in a hiang a, kapkhia dekdek ciang a nauso kik in tua amau i a beisa tuk kik cihna hi maw. In a hiang a kap bel kapkhia kei in a hiang a, hih lai-ah dena, kua ia, Lap Mungpi i hong dot pen a thupi mahmah khat e maw. En tua F-35 i cih pen kupiauh kici maw, radar ten zong thei lo. Kupiauh i cih pen bang ci a, a vanleng teng a mang cihna hi lo in a, radar tawh kizong thei nawn lo ciang kupiauh lei in a kici maw, tua kha i theih ding hi. Tua ciang a radar tawh kizong, zong a mu mawk ahih ciang ahi technology pen Iran te hi lo ding kici maw. Sente le Russia te i hu hi ding kici maw. In tua khat tua nga, tua nga tu laitak US te na ahi vai pen deihtak a kan khen laitak hi. Cinglam Niang, zaknop ei Sia Mung ci, Patuan. Lai-in hong at zel lo Sia Mung. Aw, lai-in ngat ning ei Patuan. Lungdam ei, nong tha nong piak uh. Aw, Sia Lianpi, Sia Mung tuni na aw siang mahmah ei ci. Lungdam ei. My Wednesday ciang bang ci leu leu thei kha ngen a. Tua bel ka inn hi, ka momno office cihna hi, ka museum sung pana hi na siang zaw deuh maw. Jim Khup Guite, zaknop ei Sia Mung. Jim Khup Guite, zaknop ei Sia Mung. Lungdam ei. Sia James, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam ei na, my Wednesday ciang kimu ni na, hih dan mai na, Sunday ni pen maw, in i update bawlna in a zang zel ni cih hi na, tua ciang dotna dawnna khawng zong ina kha le ka message khak le uh cin mate tua ka man hun zel ina ken bel tam, bang ci a tampi tak ka thuk kihom maw, dekdek a immigration vai khawng kidong ina, tulaitak immigration vai khawng kidong in ta ciang food stamp vai khawng kidong ina ka theih ciang maw, en ka bat ciang a kong gen hi na. Ta ciang immigration vai bel tun, Kawlgam pana tun, sangkah ding maw, full scholarship khawng, visa khawng tun piak sawm mai ciang a, in mailam hun a bel tua immigrant visa i cih, nu le pa, zi le ta sapna, pasal sapna cih khawng zong kihong toto tam cih bel, lamet om toto maw. In tua ciang i zite, pasalte, tate khawng sapte khawng pen, lungkia ding om peuhmah lo maw, process pen a paipai, process a paipai hi na, interview ciang bang na khat in ho interview maw deih taka phi ding maw. Lai kung lai nel sum a kitun teng tun dingin, interview tak ciang a deih i on ding thupi maw, ong dingin a hiang maw visa pen pia lian lo ding ai ve, Kawlgam bang pia lian thei lo ding. In en on sa na koih kikileng mate na ngak khenkhen leng a maw tua visa a hon lian leng pia ding ai maw. In tua ciang a immigrant visa, immigrant tua I-130 tua family petition pen a khawl peuhmah lo maw, a process pen pai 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 ina a nunung ciang a, visa ang pia nai lo cih ciang maw. En tua khat i theih ding, en tua pen update tua ciang pia thei ing ina. Lungdam ei, lungdam mahmah ina tuni ngen peuh nakpi takin hih ka man zawh ciang zong YouTube pan na ten ding, en tua pan zong thang pia to le uh cin cih mate. En tuni pen Momno News, Iran vai update piakna hi maw. En mai Wednesday ciang kimu ni cih, hih lai in khawl ning. Tuni Momno News ngen khempeuh nakpi takin lungdam ei. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin ah Momno News update ing pia hi. A za ngai khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.